Nampi namdur langroi langjeng, thengpi thengphrang, votek voso, sangti arlong pen kedanglok marat mareng api haihui aphan keraikomji ke forest asaikam atum henlo. Bonta havar kimi Jamuna alangroi adolong arai along Sira Ronghangpi abang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kepathikpon aron atang karkan petsi anerlo tettet apor ahut sangti kiphur JCB a-machine arki hangjo aphi anta Manja Central Forest Range asaikam atum anu kangthong amek kejang chekrongdet aputhak All India Karbi Students Union mate AIKSU asong pen lamthe chepaklangpon. Lasonsi Karbi Anglong asangti arlong koila thengpi ajo phirlo pupe kepon kanghu lake lam kimi kalilo. Lasonthotsi Sira Ronghangpi ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen forest asaikam pen kepathiktang aron aphan kelangplot ajoine aphong aphong birta alo pen kechenglok social media along aron re pen sangti kiphur kepon kanghu alam keklanglo. La-an aphi ta havar kimi Jamuna alangroi adolong arai along sangti kiphur keparuhum ingtontelang. Lasi lake Manja Central Forest Range asaikam mate Assistant Conservator of Forest mate ACF Monsing Tisso pen Longnit Sub-Beat mate Forest asaikhi atum amethang asai kacheklem pamemedet apotsi sangti kiphur JCB machine arki hangjo anta arjudun longledetlo pusi All India Karbi Students Union ameipo Starson Tisso lapen ari sangho atum pen lamthe chepaklangpon. Anparta Sira Ronghangpi sangti kiphur adim mate khadan adim along ingkirchek pen pangtonkok nangji pura Manja Forest Central Range along complaint letter tame paledamlo. My notes along isi a-point do je arni angsam baji 5 aphrang ba baji 5 lo pote gari ke barlap nangpo pu. Sitame nonke baji 5 ta par-etlo. Arni ta chilut-etlo ta klembomla hadak. Onoi baji 5 ta par-etlo. Sitame latum klembomla. Pute dak forest atum pilo ingsamdunri ke. Lasi netum ke totally forest atum aphan ning chethe masi avedetlo. Je latum amethang asai cheklemkle. Anerlo pitong klem ne latum chinine. Ajo pitong klem ne chinine. Laso apotsi forest a-product ke nangvirbomlo. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.